Apay nga taaya kakabsat, taadda iti kakasinsin, bino kakabagyan nga haan da nga pumampansin. Puro no masabsabat da ka dita daldala nun, no makit kita da ka dagiti o okasyonon, di da ka pa isiman. Apo, kasla damot nga madi nga kapkapin ano ti tao. Ay na, imbag kumamod no nagpipintas dagita nga kakasinsin mi, wino kakasinsin tayo, nga madi nga pumampansin. No kasano ti kinaalas ti pagrupaak ay kasla da magal nga grupro pangatukak. Nung dagiti bagbahin na nga guyaw angam di bagak ti agkagpaiswanan nan. No kasla dan tumol lang agbagbagi nga pilat. Ay po. Api kasta kayo hangag aputan medyo nakalungaw kayo basit ti pa nagbiag ket hanyo amo ti kakasinsinan wenno kakabagyan yon. Oh. Apaw, apay may tugot yung dagita bakbak ng yaw no matay kayaw haan. Hanyo malukot dagita luti yung nga kinadado kan dagita gabur-gabur nga kwartayo no matay kayaw. So nga hang kayo nga kasta-kasta. Di kayo nga puman pansin kiditi kasinsin yon. Ay apaw, mahay blood like kingkin silang orti darakon. Masabat kanto pay maminsan ta kita ta parituok kat day ta pagrupaam kasinsen. Burakak pa yun, tano pa na burakan.